niggas? Kel é bu nigga Jay Pires Monenga Xei, kel é más un Jay Pires React patrosinadu tanbê pa Odemis Money Track pa li bu pode scan li sin bu ta baixa bu aplikativu undi ki bu ta kontrola tudu dinheru ki ta entra i sai spesifikamenti bu kunpra un xingu ô bu pode skrebe ma bu kunpra un xingu ali au longu di ténpu e ta ta mostrau tudu pa undi ki bu dinheru bai ki Dinheru ki bu rabenta atoa, kuzas ki bu ka mesteba pur izénplu, ô kuzas ki é ka krusial pa bu vida ô pa kualker kuza ki bo bu ta faze. Bu sta intende? El ta da-u dika i el ta djuda-u a gasta ménus i invisti más. I tanbê ta resta-u más katxotxu pa bo. Ok, monengue? Nton dexa da moléza bu baixa Odemis Money Track. Hey! Pesoal, oji nu sta ta ben reaji a es videoclip di Rich K for Life djuntu ku Lil Quan K for Life. Múzika txoma Back and Outside. Ok monenge xe! Sa brinka? Nu ben odja lindu nu ta da nos opinion sinseru i sen sensura rapaz. Let's go! Ok. Txeu kor. Back and outside my niggas. Black guys, say black guys with the black drape, bitch you back and we outside. Rapaz preto Karu pretu ku stilu pretu, bazofaria pretu, nu sta di volta i nu sta outside, nu sta na street. Kel-li é ka kauverdianu, é? Skrrr! You tryna touch a nigga bitch we gon click you She wanna know what the stick do You know the stick blow You know the stick split I'm Yo, el ta fla, yo, nu sta na street Si un nigga tenta toka-nu, nu ta prr eh, Ou seja, mi ta poi rapaz toma kel sena I ma pikena kre sabe kuzê kel stick Kuzê ki kel sena ta faze Kel stick pode ser vara, ma pode ser kel-li El fla, kel, kel kuza ta blow, ta rabenta i el ta split Ok. Ta ratxa, ta sipara. That shit crazy, let's go. N ta fika ta da pauza, n ta tenta da menus pauza pusivel, ma komu é na ingles nen ki traduzi nhos el. N sta na street ku, N sta na terenu ku nhas niggas ladu a ladu, 5 pa porta tras, 5 pa porta frenti, kel-la é tipu, imajina si ba faze un invazon pa pega niggas, Kel 5 ta parse pa porta frenti, e ta bira txeu bês foku di kes algen ki sta dentu di kaza. I óra ki es bira foku, kes rapás ki sta ben na porta tras ta pull up i dja prende-s. Dja rapá es sta es sta kontroladu. Un armadilha. Let's go. Listen, e ta fla, Nigga ki sta na gas, ou seja, es tene é 10 algen na un invazon i un algen na karu ta spera-l. Yo, agiliza, agiliza, nu tene txeu pa kema. Listen, e faze jestu pa kema, ma tanbe we got a lot to smoke, é signifika tanbe ma e pode tene mas niggas pa pem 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 pem, bu sa intendi? Let's go. Se mai fla-l pa e ka fuma. E fla ma e ta, ma e ta, ma e ta bota fumu pa riba. El e ka ten no pass, ka ta dexa pasa. Se mai fla Pe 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 ka fuma e fla go el me ta me ta botal pa riba e tambe me ta poi um Red Bull la pa fazel bati mas fixi e e ta fla abo tene xis problema ami ntene xis problema nton nu kopera. E ten problemas e ta e ta luta ku se kabesa nton e ka pode akustuma ku bo bu sa intende. Ora ki nu ta pull up, ora ki nu ta txiga na bo, ta ser stragu. Mes e pode ser dizarumason, stragu, ta ser nojentu, fudidu, rapaz. Black guys, yeah, black guys with the black drip. Bitch, you back and we outside. Bitch, you back and we outside. Yeah. Black guys and black guys with black drip. Bitch, you back Ok. and we outside. Bitch, you back and we outside. One! Whoop! Yeah, Guam. Olha, sou de black tipo Batman. Ha! Esse cara fake, gosta de fica fã. A mente anda com Vanessa, nigga, vence gun. Eu se me pega, eu get off, nigga, thank you, Then Tá anda com Vanessa em vez de gun. What you mean? Tá anda com Vanessa, nigga, em vez de gun. Pode ser um novo slang que rapaz já vem com ele, novo gíria de street. Pode ser tipo, anda com. Não tem um certo ideia, mas que trepa papi. me pega, eu get off, nigga, thank you, Then nigga don't understand. A nigga just freestyling, but I need some pain. Bad bitch, I'ma give her 10. Bad bitch, I'ma give her 10. He's a hot Anda fazer freestyle, mano, Messi X, Messi X caneta. Pode querer falar alguma coisa que ainda encapanha. Eu tenho um bad bitch que tá da nota 10. on the highway. Yeah, we tryna get your ops, but we're in the other way. Rapaz, na circular, querer pega ops, mano, rapaz tá corre para aquele outro lado, rapaz tá desmarca, ou seja, fuge. Tryna get your ops, but we're in the other way. Black guys, yeah, black guys with the black drip. É. Bitch, you back and we Mas vou também só com Vanessa, brother, só com stick. O Zé que vou querer para fazer. Run the other way, run the other way. Run, nigga, run. Bitch, you back and we outside. Bitch, you back and we outside. Yeah. Yo, eu sei, aquele tipo de música ali é de fazer parte de streets. É de fazer parte. É claro que tem alguns alguém que te considera, mas isso que devia, mas é de fazer parte. Já reage de música de aquele outro jovem ali de trás ali. Crazy, it is what it is. Mas tudo que as músicas ali está a fazer parte, eu. Está a fazer parte, isso tudo tem uma história a conta. Uma história nem sempre colorido no sentido que o bobo gosta, talvez cor que ali também traz, e às vezes é sangue, às vezes é um cor de disputa, mas infelizmente é uma realidade. Então acontece e o rapaz está a fazer. O rapaz está a fazer, o rapaz está a viver disso. Está longe de street, se você crê aquele tipo de coisa ali. Está longe de street, se você crê consequências de street para chegar na boa e muito mais. Job coisa que buta faz e pouca fazer o coisa que buca crê. Ok? Que ali é Rich K for Life e Lil Quan for Life na música Back and Outside. Rapaz está de volta e rapaz já está na street. Rapaz já está na street e na missão, ok? Cada música tem seu público, mas na minha canal tudo alguém tem direito a mostrar aquilo que está a fazer, ok? Um grande abraço lá, one love!